Trzeba powiedzieć, a z kim ty przyjechałeś? Z kim w ogóle grasz? Zabrałam 3 koleżanki ze sobą, a grałam z czeskim selektorem, Admiral Kolibal się nazywa i dobrze kręci dekami. Jestem pierwszy raz na kempie, Kemp jest wspaniały, zakochałam się w hip-hop kempie, atmosfera jest niepowtarzalna i po prostu wrócę tu za rok na 100%. No i za 200 na 200 za 2 lata. Hip-hop kemp jest najlepszy i trzeba po prostu tu wracać. No i trzeba też zaprosić wszystkie dziewczyny, bo co jest bardzo miłe, jest dysproporcja poważna. Jest dużo fajnych chłopaków, mało ładnych dziewczyn, więc dziewczyny, przybywajcie na hip-hop camp w przyszłym roku. Wzywando, chlajando. Że robimy to. Ola, chcesz kogoś pozdrowić, ogień komuś przekazać? Tak, chciałam przekazać ogień, Single Dread Sound System mojemu składowi z Warszawy, Malik Selecta, Mad Mike Chapla, Mass Cypher, moje ziomy. Big up! Pokój, Big up! Redaktor Koniu, redaktor Abdul, jesteśmy dalej na hip-hop campie, Rytm Ulicy przedstawia. Słuchajcie, można tutaj sobie się zrelaksować też zupełnie inaczej. Nic tylko piwo. Tak jest, dokładnie. alkohol, Fan parki. Sprawdźcie to, można tam różnych rozrywek sobie zaznać. Możesz skoczyć na bungee, możesz pojeździć samochodzikami, możesz po prostu wykąpać się w basenie, jest basen, nie ma, są piłkarzyki, są różne rzeczy. Chciałem zauważyć, Spinaczka. też był w fanparku, to można powiedzieć piłkę Kokoniem wczoraj w innym fanparku, Tak strzelił jest. gola, a na wyjeździe liczy się podwójnie. Grunt, żeby z tego nie było alimentów, ale pamiętajcie, robimy to dla was, także to jest cena tego gówna i robimy to dla siebie. Tak jest, Rytm Ulicy się bawi, pamiętajcie o tym, Hip Hop Camp 2009. Who them dudes smelling like trees when we up in here? Straight killer and killer bees when we up in here. Kush, nigga, I keep the weed in the Tupperware. Fuck security, VIP, we can puff in here. Niggas know how we do it. I ain't buying the ball. I'm trying to talk her out of draw. She trying to charge. I ain't trying to ball. I'll spend no money in the club. If I said that I was, I'd be lying to y'all. I got a habit, an addict, too in the puffin'. You rather hate us disgusting. No more discussions. The head of the house is now speaking. The food is ready for eating. Your head is ready for beating. I kick your teeth in no fucking cap. Rytm Ulicy Hip Hop Camp 2009 jest Koniu Abdul, z nami warszawski deszcz, specjalnie dla was, cały camp, bo ciepło, Kalifornia, przyjechał warszawski deszcz, wiadomo, zaklinamy chmury. Słuchajcie, jak dzisiaj koncert, jak tam w ogóle odczucia, jak się podobało? Cudownie. Było pięknie. No, Było lepiej niż założonym razem na pewno. tak, lepiej niż 2 lata temu, chociaż ludzi przypuszczam, że było bardzo podobnie. Wtedy mieliśmy Wtedy też jeszcze spadł deszcz. aurę taką przystosowaną do koncertu, ponieważ było słoneczko, a na koncert nasz popadał malutki deszczyk i to było naprawdę cudowne. Czyli można powiedzieć, że jesteście zaklinaczami deszczu, tak? Coś w tym jest, mamy po prostu kontrakt z ruskimi na promocję płyty i do końca sierpnia po prostu nam walą deszczem kiedy chcemy. O, to się chwali. Słowni, są słowni. Można im zaufać, pamiętajcie. No bez przesady z ufaniem ruskim, ale są słowni. Wszyscy robią warszawski raz ja to puszczam tyle. Już do 70 płynę. Raz ja to puszczam tyle. Już do 79 płynę. Raz ja to puszczam tyle. Już do 79 płynę. Raz ja to puszczam. Ty odpalisz chwilę i upamiętnisz nerwowe. Twój rap zarzuciłem, teraz rada się nazywa na to. Numer ja zawsze spoko. Żenia się czuję, zawsze spoko. Żyję oficjalnie, spalny, słuchaj. Zawsze żyję, ja wolę się na skórę. Stary się na wyżynie. Już od 99 płynę. Numer! Jak u ciebie, ziom? Numer! Ja ci powiem, że u mnie jest jak zwykle fajowsko. Cały czas. Ale wiesz co? U mnie jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział. Chciałem taki leniwy dzień. Dobrze czasami robi, wpływa. Jo. Ej yo! Dziś jest tak zwany lazy day. Hej! Wczoraj byliśmy trochę crazy day. Hej! Przyjechał do mnie kumpel z Poznania. Doszło do spotkania. Mieliśmy zamiar. Ja też miałem otwierając powiegiem. Dzisiaj ledwo się zwlekę, to przychodzi biegiem. Kolejny leniwy dzień, tak jak wiele przed tym trzeba przetrwać. Najpierw już przywitać się z netem. Ty jodki z domy nie wkładam. Ty szedł bezes, słowny PRL-u i WDL. Mówię o tym i nie tym jak kminisz wersy, to czy mówią te teksty. To jest blisko, dzisiaj spotkniesz też. To prawie już wszystko, numer 1, warszawski wiersz. Warszawski wiersz, jo. Hej, hej, hej. To nie ten. Hej, patrz,
kurwa pogłosi. Yeah! Ej gości, ej dorośli, nieistotne jaki to nosi. Wiele gram, słuchawki lub głośni, pogłosi go kurwa pogłosi. Słuchajcie, przyjechaliście dzisiaj, zostajecie na wieczór, w ogóle oglądacie kogoś czy strzałka? Nie, Trasa. mieliśmy zostać, ale ponieważ ja jestem kierowcą i Mako jest kierowcą, a być w Czechach i nie pić piwa to paranoja jakaś, dlatego zadzwoniliśmy do przyjaciół we Wrocławiu do klubu Daytona, że tam wpadamy i jedziemy stąd do Daytony się Teraz oczywiście jeszcze chwilę sobie posiedzimy. Mam nadzieję, że zobaczymy jeszcze, że tak powiem, parę No, tutaj... numer się na Rexa szykuje, nie? Ale Rex był wczoraj, więc już wiesz... Ale może dla Ciebie wystąpi. Ale Terminology ma zagrać, więc mam nadzieję, że chociaż doczekamy chwilę, nie? Jakby co? Jakby co, Fajnie nie? by było. Mówię, nie? Jak go zobaczymy na scenie, bym stał. Dobrze, siema. Słuchajcie, a powiedzcie coś może kilka słów, może nie z kępem związanych, ale podostrzywszy. A jak to może to doszło i z czyjej to było inicjatywy może? Z waszej? Stary, no, wiadomo, że Ostry jest świrem, nie? To nie jest Tym świrem. Ostrym świrem. Wiesz, dowiedział się, że robimy płytę, no i była akcja bit na płytę, nie? Ostry nie widzę ci jednego bitu, są 38 bitów, ale żaden nam się nie podobał na tyle, że znaczy były fajne, tylko nie pasowały, no. Więc pojechałem do niego do domu, pod Łódź, gdzie posłuchałem kolejnych 79 bitów. Słuchając tych bitów, Ostry powiedział, stary, może też kapellę zrobię wam płytę, nie? Adamie, nie ma problemu. I w ten sposób powstała ta płyta. Chłop pojechał do jakiegoś komisu z płytami, kupił 700 winyli, przesłuchał. Zamknęli sklep dla niego, przesłuchał 700 winyli. I po prostu zrobił to. Zrobił nam wielką niespodziankę, bo... Podobno odnieśliśmy wielki sukces, bo Ostry w produkcji nie jest taki szybki. W sensie, wiesz, czasami mu to dużo czasu zajmuje, a myśmy w miesiąc zamknęli płytę. Więc jest to Nie tak, no. bardzo fajne jest. Piękna sprawa. Chcecie kogoś pozdrowić na koniec? Pozdrawiamy wszystkich. Ja pozdrawiam. Nie ma pozdrówek. Powiem, którzy byli na kempie w tym roku, którzy przyjeżdżają co rok, którzy będą w przyszłym roku, gdzie my też może będziemy, chociaż zobaczymy, prawda, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. Ale pozdrawiam wszystkich słuchaczy hip-hopu i wszystkich, którzy lubią, uwielbiają prawdziwy hip-hop. Dzięki za rozmowę. Rytm ulicy Hip Hop 2009. Panie tak, człowieku. Rytm ulicy ekskluzywnie, prosto z kokpitu, prosto z pulpitu. Jesteśmy na Hip Hop Campie, rozumiecie to? Główna scena przed nami, jeep pod nami, wszystko dobrze się dzieje, naprawdę bardzo dobrze, Hip Hop Camp. Robimy to specjalnie dla was, także nie oszczędzamy się, jesteśmy zmuszeni po prostu, żeby tu utrzymać formę. To pokazujemy jak się pije, jak się chla or die, wiesz, po prostu robimy to cały czas. Jesteś gotowa na to? Spójrz, tutaj z balkonu możesz sobie obejrzeć, przygotuj się, zobacz, spójrz na to. Pomorze zawsze loża, pamiętajcie o tym, z Pomorze zawsze loża, tak? Okej. Także oddajemy się rytmom, sprawdź to. Fist like that, pump your fist like that. I said pump your fist like that, pump your fist like that. And you don't stop.
Dokładnie tak, wypuściliśmy małpy, na ulicach miasta chaos. Teraz przyszliśmy spuścić psa, to jest wilka, ale jak widać wilk sam się spuścił, ziomuś. Rytm ulicy, 2 odcinki specjalnie już się kończą. Szukajcie nas w sieci, a znajdziecie. Strzała! Chcesz, to znajdziesz, yo.